16th century o Protestant Reformation wngmani Europe hani laibuma chawi thangkha. O Reformation wngkha Western Europe hao Bible ni phwrwngmungno twiwi. Catholic mothasong tatal phwrwngmani bagwi borokno protest khlaimani bisingtwi o choba chengsakha. Christian wngkha first century ni simi kubui kheno phaimani, haiphano 13th century o khe haphangni yago authority wngwi thangkha. Christian motha le Pope tei habugra thansa wngwi se sipai tei royal power bai khe rule khlaisio. A jorao Christian mothao belai kheno tatal phwrwngmung habwi thangkha. Aboni bagwino John Wycliffe bai John Huss le Roman Catholic motha le belai samung hamya tangkha hwnwi poito khlaikha. Hakhe mothani tatal phwrwngmung bai challenge khlaikha. Aboni ulo khoroksa belai sinijaknai Protestant rokni bisingo bo wngkha German priest Martin Luther. Martin Luther le motharokno kwbangma swngmung tisakha. Phiya motharok bono mungsa kiphilmung rwui manyani bagwi bo Bible ni kubuino twi borok bai debate khlaikha. Tei bo Catholic Church ni indulgence no twi bo khorang tisakha. Abo wngkha rang bai sumsok nakarjaknani certificate phalmani. Luther phwrwngkha, mwthangjaknani poito bai Kaitorni khairokma simi se wngna nangnai. Tei Catholic Church wngkha Antichrist. Hakhe October 31st, 1517 o Martin Luther Germany ni Wittenberg Church ni duglamo 95 thesis khachiwi rwkha. Abo wngkha Roman Catholic ni tatalno expose khlaimani. Hakhe Luther le teibo kha kwrak khe Roman Catholic ni Pope song bai tokra riwi Kaitorni kokno sakha. Luther simi ya, John Huss bo Roman Catholic song bai choba kotor ma khlaikha. Bo wngkha Catholic song kebono Bible pori riya khlaimani no Bible print khlaiwi joto borokno baknani chaitokha. Aboni bagwino Christianity khe baknwi khe bakjakkha, Roman Catholic bai Protestant. Hakhe Protestant Reformers rok le kubuino phunukna bagwi Bible translate khlailaikha. Latin kokni simi German, English tei French kok bai kok swlaikha. Abo hai kheno siring siring khe tongliya Protestant Reformers rok. Borok Catholic ni tatalno expose khlailaikha. Aphuruni simi khe public rok bo Catholic songno kwbangma swngmung tisawi mothao belai kheno urumuru nangkha. Protestant rok wngkha Pope songni authority no oppose khlaiwi Bible simi se, Jisu simi se tei poito bai simi se mwthangjago hwnwi phwrwnglangkha.